Dija né? Oh, I Putu komplain ya. Ci da nak ngupload-ngupload foto to makan-makan di restoran, tempat-tempat mewah, nah. Ci wak ngelah utang ajak I Putu, bro. Komplain ya, kelian lemu to makan di tempat mewah, sedangkan utang sing mabayah gitu ya. Mun berasa ngelah utang ajak I Putu, da nak ngupload-ngupload foto makan di restoran, foto mewah-mewah. Mun ci to, ci harus merasa sing ngelah utang. Buin merasa ngelah utang, nak kéto carané da ngupload né, kangguang. Yén makan-makan mewah to da upload, yang makan pindang to mara upload, nak wak nu ngelah utang. Nyegén sesengaknya ajak Putu. Hidup mewah, utang sing mabayah, kéto nyan. Nah, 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 to cang urin to kan. Oh, hidup mewah, utang sing mabayah, to nyan. Putu nelpon. Makejang to makéto jani.